Mis on mikrokraad? Magistrikraad, aga üliväike. Üks kuu näiteks õpid või? Kõige väiksem kraad, mida saab üldse? Äkki, kui tudeng on poolenisti midagi omandanud ja siis see on nagu natukene. Mikrokraad. Ei tea. Mikrokraad on selline lühiajaline programm, mida saab teha ülikoolis. Nii et sa saad, siis ma saan aru, mingid ainepunktid, aga ei saa sellist täist aset, mis on baka või magister.